продюсер Алақын Арваның Ringo World орталығы бил айтарлықтай кеңейбек. Бұндай қуанышты жаңалымен Алақаным Инстаграм парақшасында бөлісті. Продюсердің айтуынша, бұл барлық таланты жастардың басын біріктіретін орталық болады. Ал мектеп наурыз айында өз жұмысын бастамақ. Ringo World орталығында эстрадалық вокал, джаз, блюз, рэп, хореография бағытында, сондай-ақ актерлік шеберлік, гитара мен фортепиано сынды музыкалық аспаптарда білім береді. Сонымен қатар, ең таланты деген жасөспірімдерге стажер атанып, жұлдыз болу мүмкіндігі беріледі. Қазіргі күні продюсер талант иелеріне арналған мектептің соңғы жұмыстарын аяқтау үстінде. Одан бөлек, Алуа Құрманғалиқызы болашақта бұл мектептен жеке интертеймент жасауды жоспарлауда. Олай болса, продюсердің бұл бастамасына тек сәттілік тілейміз.